Udawa. Unawa, chcel by si spať? Mora, ¿cómo te sales? Si estás aquí no sales. Sabes que tú no vales como sueno yo en instrumentales. Hablando de los mundos de ilegales. Prišli sme tu, momentálne viete koľko je hodín, presne vám poviem, 19:55 a sme tu šťastne priletení, všetko super, za nek máme bazén a môžeme ísť. First impression. Ešte sme to ani nevideli. On that other jet, goddamn. I don't get no rest, goddamn. I'm on my respect, goddamn. I've been running up a check, yeah. When we forget ease my stress, goddamn. When she get that neck, trim. Get this movie star on film. A ring a shining star. Carrots in my ear and it clear. I've been rocking shades, lights been a blur. Fashion every day, put it in couture. Put in work, make that pussy purr. Yeah, I endorse. Mash in a Porsche. DC to New York. Me and a few joints. Ide na výlet s rúbsakom. Ja idem do hôr. Do hôr? V 40 stupňoch? No. Sme pripravení ísť do mesta. Tak, kde presne ideme? Doha. Do Dohy. Dneska ideme do tej púštnej rúže a to je vlastne nejaká galéria, takže vás obdarme so spevom, má to byť nejaká krásna architektúra. Takže uvidíme. Uvidíme, čo to bude. Uvidíme, čo to bude. Mora, ¿cómo te sales? Si estás aquí no sales. Sabes que tú no vales. Nemám ťa. No. Dale, yo sonando siempre en la calle. Tu 40 principales. 4 guitarristas. 17 que... Charlota. en orquesta. Para hacer un tema que no suena ni en la fiesta. Yo hago mi escritura fumando unos de verdura. Tus 2 meses duras. No jasné. Chceš si opäť rybu? Poď sa vycíš. Ešte mne nerastí to. Ty to bereš aj s tým? To opečeš. Si by to našla nejakú hru, nie? Neviem, čo tam mám tam nájsť nejakú perlu, alebo nejakú... Môže nájsť perlu, ale neviem čo tam. No jasné. Sebino našiel miesto na sedenie. Tu colega, el que te lo brega o el que por ti se pega. Tento natoč. Le escupo y luego ni me preocupo. ¿Dónde está escondido? Para. Tú tienes una pistola pero no dispara. El ayo dijo no hay chaleco para la cara. Entonces te haremos la de los camarras. La de los camarras. Espera, ahora veo que estoy haciendo lo que quiera. Y tú apretado con interés de disquera. Y yo tranquilo hasta el día que me muera. Hasta que me... Oye, pelele. ¿Te crees que es muy fácil nombrar a la L? Si sabemos que tú no llegas a los niveles. Y nosotros os pusimos a vosotros los cheles. Los ven de frente ya me dicen para. No vyber nejaké, ale to som dodala Tak to je šapy. to istotne. Čakaj, ten asi neexistuje. Dopozri, to máš old. To je tam tá časť, kde... Sezam, otvor sa. Je tam klíma? Je, to je krásne.
co? Toto je, aha, pozrite sa, ja vám to natočím. Počkajte. To je to trošku... Pozor, tak na to nezabru. Nádherné, to je také príjemné. Charlotte, čo si našla? Tak to je pekné. Ako... Está loca, eso es lo que pica. Vamos a tocar, tú pidiéndole a tu chica. El Campo González, puede que te cale. Tu coche se cala y acaba luego la tele. Mira que ya fácil, en 5 minutos. Lo hago ya duro, rápido y también impoluto. Más duro que yo, eso más de uno lo discuto. Yo soy no. Oye, para. Espera, que lo cambio. Dice. Dime dónde para ir a buscarte y cogerte aparte. ¿Dónde estás escondido? A mí no interesa tener que grabarte si eres un desastre. ¿Dónde estás escondido y quién es tu colega? El que te lo brega o el que por ti se pega. ¿Dónde estás escondido? ¿Dónde es tu grupo? Pa' ver cómo le escupo y luego ni me... Vlastne na čo si objavil? Žraloky. Tiene una pistola pero no dispara. El ayo dijo no hay chaleco. Prosím? Ale je zatiaľ najdrahšia. Táto malinka? Espera, ahora veo que estoy haciendo lo que quiera. Y tú apretado con interés de disquera. Y yo tranquilo hasta el día que me muera. Hasta que me... Oye, pelele. ¿Te crees que es muy fácil nombrar a la L? Si sabemos que tú no llegas a los niveles. Y nosotros Ich tu strašne veľa a cena je takáto. Koľko to vychádza na euro? Toto vychádza? Dialo na 4. A strašne taká zaujímavosť, že vôbec to tu nie je cítiť, že? Práve, že tu je vôňa. muy fácil nombrar a la L. Si sabemos que tú no llegas a los niveles. Y nosotros os pusimos a vosotros los cheles. Los primeros cheles. Para. Cuando me ven de frente ya me dicen para. Cuando me ven de frente ya me dicen para. Cuando me ven de frente ya me dicen para. Ya me dicen para. Pelele. Momentálne je taká situácia, že zajtra ideme na... Jak sa to volá? Na GP. Ja to vyzerá smiešne. Pandi, to si máš napratať tuto vpredu. Kde? Vpredu si to musíš. Ako? Teba takto? Áno. No, tak zajtra ideme na GP a skúšame na púšť oblečenie. Skúsim to otočiť. Dobre, neviem to. Tam je Vandi. Dobre, čo? Dobre, nemyslím. Takže toto teda nie. Vandi ide ty sú krásne. Ty sú nádherné. Takže zastav sa. Také čierne zbežky ľudia. Máme Vandicu. A tu sú tretí. Jej, ty sú ale tiež pekné. Fakt? Mne sa dá, že tu mi tak behajú. Nie, aj mne tam tak behajú. Toto nie. Že nie. Aj mne sa nehodí. Veľké. Ja som tak... Možno veľké, to je ako keby si zdala. Takže to je jedný. Toto máš celé. Čumte, hej.
Vandu máme takéto isté na plavky. Si dáme obidve. Vandi má potom si bere taký dizajn. Tu je aj v strede vlastne. Berem takýto t-shirt. Také okolo to bude. Hej. A odkiaľ to je? Zo šínu. Kraťaky. Mala som tu na ešte jedny. Ukážem vám. Takéto westernňavacké. Tak, zadu. A hnedý top. Alebo ten hnedý som si chcela dať k tým bielým. Takže taký hnedý top. Ale nakoniec mám hento vybraté. A Sebino si bere, keď viem, kde to je. Skôr si to dal? Kde si dal veci? Ja už som zbalený. Tak takéto isté, ako sú tie plavky, má aj Sebino plavky. Potom Vandi si bere takéto kraťase. Takýto to vyzerá takto, ale top. Bola k tomu aj sukňa, ale my sme zobrali iba to. A ešte toto možno si vidím. Šarlo, ty si zober tieto, to by bolo strašne pekné. Tie šími listami. Listami? Mám si to aj skúsiť? Bežte. Nebudem to vyzerať jak ty? No. Super. Tak zoberieme toto a ty čierne šaty, nie? Áno. Dobré ránko. Je momentálne, nemám tu mobil, lebo sa mi nabíja, ale malo by byť nejak 7:40 ráno. A dneska ideme na púšť, na GP, takže vás zoberiem so sebou. Mám super účes. Takže poďme sa pripraviť. Už mám pripravené, že čo si oblečiem, lebo my sme sa včera vrátili z mesta, z Dohy a som vedela, že dneska ráno asi nebudem mať čas. Takže že ja večer už všetko prichystali. Už mám umyté zuby, umytú tvár a teraz som začala používať túto vazlinu na pery. Nemám to úplne ešte odskúšané, ale dám vedieť. A tiež teraz testujem tento krém, takže to som tiež zvedavá. Ale zatiaľ úplne super. Si sa to zobudil? Pozor, jak si pekný. Tuto? My sme už nachádzame v Jeepe a uvidíme, čo to bude. Čo si myslíš? Dobre to bude. Ešte nás čaká jedna photoshoot. Extrémne tu fúka. Ale to super. 12 seconds later. Tak plné tenisky piesku, že to nie je možné. Mám plné nohy piesku. Vanduša fotí. Prepáčte za takéto skvelé zábery, ľudia, ale viete, ja som tu nová. Bomba! Vidíme sa o chvíľu.
kako, reu goino kako, mathedo gakue, guo ciakwa na nie gue ciana, uke reu goino kako, reu goino kako. Rępice piękne. Wow. Sa Vandi fotí.